Hola amigos del Corazón BMX, hoy les traigo otro video. Como aquí en el título dice, voy a hacer un bike check de mi bici y voy a enseñar algunas partes que tiene de marcas que tiene mi bicicleta. Y pues bueno, pues estamos en mi cuarto. Voy a hacer el bike check de mi bici. Eh, Tengo unos puños GW, están buenos, pero o sea, ya les he dado bastante, ya está desgastados. Tengo un manubrio piraña, también está un tris maltratado, no sé si se puede ver en la cámara. Tengo una potencia GW negra. Mi marco es un piraña, me ha salido bastante bueno. Mi sillín es un GW, ya está un poco desgastado de los golpes. Mi tijera es una piraña también. Mis corazas son unas freestyle, juntas son freestyle. Mi par de aros son unos GW School. Mi masa delantera es una Sinfeng, creo que se llama. No sé bien el nombre, no sé si alcanza a ver. Mis pedales son unos Neko rojos que me han salido bastante buenos. Tienen varios cachitos y tienen buen agarre. Mis bielas son una GW, tienen para apretar al frente y a los lados. Mi plato es de 28 dientes, es un GW también. Mi cadena, bueno, pues uní dos cadenas que tenía porque pues no tenía plata para comprar otra. La verde es una KMC y la negra es una LS. Mi masa trasera es una GW, es bastante rara, es de 9 dientes. Eh, la coraza también es una freestyle. Y, y pues bueno, eso ha sido todo por hoy. Espero que les haya gustado el video. Ese fue el bike check de mi cicla, de mi bici. Y pues si les gustó, denle like y muchos comentarios. Y por los que no están suscritos, por favor suscríbanse, denle bastante like y denle a la campanita. Y pues espero que les haya gustado el bike de mi cicla, pues es el primero que hice. Y pues algunas son algunas partes de mi bici. Y pues nada, suscríbanse.